Laithang video kebang mawar nonorok YouTube rogo nugui mankana je khoroksa omor soksukya bwrui no bini mama te bwta miliwi romphrewi bono bwtharmani. Bwta khoroksa nijini ok tei bumama bo bini nijini ok no tei khoroksa hinkhe parani borok. Borok khoroktang miliwi romphrewi bwtharo hinui koktoma kasai haikha koktoma kasai faimani ulo bini mama sak baithang nugjagui lukurokni bwskango phai joto kubui kok saka aboni ulo kheno bwta bo haino hai kok saka bobo sabaikha lukurokni bwskango. Bwta tei mama hwngka hwnkhe o sumit rupini no kok silchaka bono romphrewi bwtharo hinui phiaba sumit hinkhe alada kok saui tongkha aboni ulo kheno bwta tesa haino hai lukurokni bwskango phai nugjagui joto kubui kok srai srai saui narika final kok hinkhe tamo saka norok bo khwnawi naidi. Mia haro ano phrango mama phrango ano sumit tongoni sadin sabo angke ang thasing nanu singide apra ang serkha tongonai angkir kiting pa sai marka sumit tongoni serkha da angke gotna ke sumit krei sabai sabo tongsa angka ang bai ani mama no ano hon maro bo no singo thangai digonta pora tongai khebo ani mama nini manai bai oloke bo sir khomali phan kri kita ani manai sobri talang thango o simlang digi o borega tangma digi angke sobri talang pro ke nang tamong tong ang tulu thang tongo bo yaser tok tongi kha soi kha madra no yaser toi kha sa goro bai ise yori khna angke amo ang soli angke mia phaj khair phke ordek thangta angka phiro phka nor ko neno bathar khata bono na nini bahan jangna no bathar khani bo khayo ya nini yoko nge tamni bage bathar bana ko na sin songke sabo ani mama lebe pura ko nai sabana ke tasio ke nang sumit songni bu ko tabake tamni bage sumini bu ko ka aba anu bo sikiriman boge ang kurikha sumina no tam sikirikha mia ano purungodo ani mama omai berdi hai kha no bathar khi nai se tong ke bang kirkiting sai mar khata sumit tongo nai hai masi kubi na sakana bla kubi no mia omo chini sarang do ko masa ko do masa tongru ngke botol tu lanu sabu ngke pulis roki sabu chuke tongbai di na ano ke thudin sabu pulis sabu no ano sa sabu amtai mane sumini bu sadi nai amsen ko kubi ta sai tong na kubi no tai ko ko ulo sanai ja dena salia abono omolas tai salia norong ni mama bai kini no batharo kubi no nini manai no nang ada nasle ya ngeta ni bage bathar ka bano ko nai chong ke bai sa kirkita kini ni mama no thai din ke nang thai amo iya ingke tabu nini dada sumit no nang tamo sana mo chongka mono mama san ya tamni bage ang kasing buzar man baga buza ko mani bage mama san ya ingke tabu kobang ma borok sumit no bo chaya khayo ni tong nang abono srai ke sa abo waisa purni ba amo chaya nukulayo abo tamo hanai ba tabuk norok nini mama bai kenai no tabuk norok nini mama bai kenai no bathar khabo kubi na aro sumit krai ar sumit amno kubi ko abo no kubi ko